Op, sa gitna lang. Lan, sa gitna lang. Talon, sa gitna. Yan. Ayun o, may bola doon o. Lads, doon sa loob, oh. Pasok ka. Ay, may basketball doon, be o. Pasok ka sa loob. Abutin mo yung ring. Talong ka. Lads, salaksakin mo. Bawal nga daw. Ah! Talon! Pwede pag ano, uupo. Uupo, anak. Uupo. Paupo ang bagsak. Lads, Lads, sakit na rin, oh. Lads, tulungan mo yung orange. Huwag dyan may bola. Lads. Pader. Lads. Lads. Tulungan mo. Ay, bawal yan, Lance. Bawal yan. Kasi Lads, pag yan, nahulog yan ma. Yan, o. Kukunin naman nila yan eh. Sa'yo to. Talon lang, talon, nak. Talon. Talon, talon. Di lalakad. Lance, tatalon kasi hindi lalakad. Di kaya. Eh, pang jumper nga yan eh. Yeah! Ayan na. Malapit eh. Dapat malayo. Sa tulo na yun, yan yan. Ha? Nakakamit yun. Hindi ko alam eh. Pwede. Pwede tatalon doon. Baka tatalon. Lads. Lads. Lads.
Talon. Okay, punta ka sa kanya. Yun, doon, doon. Tumpa, tumpa. Ayan. Daan. Lance! Tulo pa, doon. Sagad mo doon. Oh, pwede. Talong na. Ayun o, tingnan mo yung bata oh. Yan o, doon. Ah, tatalong na doon. Oh, tatalong na. Ayun, Lance oh. Doon ka sa kabila. Ang lapit. Doon ka mo sa tuktok ko sarap. Wow, wala na. Di na pwede yung zoom. Eh.